Mo le egalman remersie mo lekip, ek osi zot eskiz mwa parski mo'nn silansie se dernie zour. Zisteman, mo pa'nn anvi et inflianse de drwat a gos, de par lalign ki mo pou pran, ek egalman mo remersie zot pou lorganizasion de sa pwin de pres la zordi la. Mo kone ki zot inn travay boukou, mo kone zot inn gagn boukou dinkietid. Tou bann dimoun ki inn avoy mwa bann mesaz de solidarite de partou dan Moris, de partou, kat kwin Moris, egalman ladiaspora, tou bann sef relizie ki inn avoy mwa mesaz, e tou mo bann kamarad, ke se swa isi a Rose-Hill ou egalman partou dan Moris. Mo'nn gagn de mesaz de solidarite de partou. Mo pa'nn konekte pou mo get ki pe pase lor Facebook. Mo konpran ki se dernie zour, rezo sosio inn inpe azite, me mo panse pou fer sa pwin de pres la zordi, zis pou nou kapav tourn lapaz, afin ki nou okip osi bann lezot zafer ki inportan pou pei. Pli inportan ki mwa. Kouma zot kone, zame mo'nn anvi, mo'nn kontan et o devan de lapres. Me bon, nou pa swazir seki ariv nou. Mo ti anvi egalman, ena de fineray azordi dan mo sirkonskripsion, mo pa gagn lokazion ale, lafami Back e lafami Bissou, mo prezant zot mo sinser kondoleans, mo pou gagn lokazion rann zot enn vizit dan le zour a venir. Mo ti ena enn dernie zafer pou dir, probableman, petet, sirman, parski ena enn sel semin mo kapav pran, e mo sir ki sa semin la, li pou desevwar boukou, boukou dimoun, me zame mo'nn swazir sime ki bon pou mwa. Mo pa'nn et eli pou mwa, mo pou swazir semin ki lapopilasion bizin, ki bann dimoun bizin. Se pou sa ki mo'nn dir sur enn antenn kelke tan de sela, mo anvi, pa ve dir ki mo sa lavwa la, mo espere mintnan, apre mo revokasion kom junior minister, mo lavwa pou fer antann ankor plis mintnan, parski mo kapav poz bann kestion. Me se sirtou sa ki pli inportan. Ki desizion pli inportan pou lapopilasion? Se sa lign de kondwit la ki mo pou pran. Vwala enn tipe, donk mo pa pou rant ankor dan plis detay, parski mo kone zot tou pou ena bann kestion, ek atraver sa bann kestion la, mo pou kapav, mo espere reponn enn maximum zot bann kestion e pou donn zot bann zournalis, parski mo ena enn devwar vizavi zot, mo ena enn devwar vizavi lapopilasion, mo pa kontan les le flou, e egalman, apre nou kapav kontigne, le travay pou kontigne. Vwala enn tipe, mo krwar mo'nn rezime inpe tou seki mo ti ena pou dir. Ankor enn fwa, mersi pou zot soutien, mersi zot tou pou zot soutien. Mo pou gagn lokazion, mo espere reponn tou bann mesaz ki bann dimoun inn avoy mwa, e mo les lapresion bes enn tigit. Mo'nn anferm mwa dan mo biro depi se matin. Se de dernie zour la, mo'nn osi anferm mwa afin pou mo kapav, pou pa les mwa inflianse, pou mo kapav pran la meyer desizion ki swa pou le pei. Ek si mo'nn desevwar sertin ant zot, kikenn, zot pardonn mwa, se pa ditou intansionelman. Ek vwala enn tipe, mo koumans fer inpe le tour de seki mo ti anvi dir bann zournalis ek lapopilasion. Mintnan, mo reponn zot kestion. Nou pa al pli lwin. Les nou, mo pou reponn zot tou zot kestion, hein, nou koumanse, hein. Mo permet mwa, ou koze, ou dir koumsa, ou anvi desevwar personn, me ou pa dir ki desizion ou pran finalman la. Be, zisteman, parski mo kone zot pou poz mwa lakestion, donk mo pa fer li al tro long. Mais finalement, vous révoquez comme junior ministre, quelle est votre position as from that? Ou touzour manm du Parti travailliste. Voilà, dakor. Donk, mo pran zot tou, mo krwar zot tou zot ena mem kestion. Les mo dir le soz bien kler. Mo touzour enn manm du Parti travailliste. Ekoute, mo pa'nn lir lapres, mo pa'nn lir le rezo sosio. Osi lontan ki mo kone, mo ankor manm du Parti travailliste, mo pa'nn soumet mo demision o Parti travailliste. Ek get sa, mo donn enn tipe enn lekleraz lor mo pozision. Mo desid res dan Parti Travayis, parski deza, donk, mo vinn dan Parti Travayis, mo fer eleksion, mo gagn eleksion avek Parti Travayis, ek mo vini avek enn determinasion, ke se swa dan la sirkonskripsion, me osi pou le pei, pou amenn enn vre sanzman. E mo pa kone si pa zot pe remarke, e si bann politisien pa remarke, e mem lapres defwa pa remarke, me ena enn nouvo tandans ki pe leve dan lapopilasion, se ki nou'nn atann depi toultan, depi sa 58 dernie lane, depi lindepandans la, setadir fer le soz diferaman, e tre souvan, petet zot inn trouv mwa al inpe a kont kouran de seki normalman mo bizin fer. Se pa parski mo fer li de gete de ker ou volonterman, me touzour mo et gide par seki mo panse, e defwa petet mo fer erer, de seki mo panse meyer pou lapopilasion. Mo analiz, mo donn zot mo analiz de sa desizion la. Azordi la, get konbien zournalis ena, mo panse mo kouver 80% de bann zournal, de bann media de Moris, inn vinn la pou ekout mwa. Savedir mo kapav pas mesaz ki mo le. Sis lavwa inn vot non dan parlman. Me selman, zis mo lavwa ki pe tande la. Donk, mo pa anvi azordi met mwa dan enn pozision kot mo lavwa kasiet. Mo pe pran enn desizion la pli difisil. Desizion fasil pou mwa, bon, ena enn pake desizion pli difisil mo pran dan lepase pou mo vinn kot mo ete azordi la. Mo pe repran ankor enn desizion difisil. Pa parski li difisil, me parski mo panse se la meyer desizion. Et petet an minorite dan le gouvernman. Dayer, mo ti an minorite lasemenn dernier, me pou le bien de la popilasion, fer tann sa lavwa minoriter la o sin de la mazorite. Vwala. Se pou set rezon, si zot poz mwa lakestion ki fer. Donk, mo panse mo'nn reponn zot kestion. Donk, li kler ki mo dan Parti Travayis, mo enn travayis, e dayer, mo'nn defann le valer travayis depi mo dan Parti Travayis, ke se swa dan le forum, dan le reynion avek nou bann koleg, e dan lapres touzour, se seki mo krwar e se seki mo'nn defann. Vwala ki fer mo... Pardon? Avan mo revokasion? Non, li pa'nn koz avek mwa, mo pa'nn gagn lokazion koz avek li. Mo pa ankor gagn zwenn le Premie Minis, ni koz avek li apre mo revokasion. Donk, la, ou pe dir ou lavwa de... Probableman, mo'nn gagn boukou lapel de zot, probableman ena bann lapel osi ki mo bann nimero mo pa rekonet ki'nn vini. Mo ti de zour la, pou bann rezon ki mo'nn explik zot, vreman detase, me mo pe reponn zot dan laklarite ek vizibilite ki mo ena. Atann enn ti moman, enn madam inn poz enn kestion la. Ou lavwa minorite dan gouvernman, donk ou pe touzour siez kouma enn manm Parti Travayis dan gouvernman, me kouma ou santi ou? Eski ou alez dan sa? Non, les mo klarifie li, mo klarifie li. Mo enn eli di Parti Travayis, e dapre seki mo konpran, ziska prev di kontrer, mo ankor fer parti di Parti Travayis. An tou ka, an seki me konsern, mo pa'nn demisione di Parti Travayis. Zis mo terminn, mo reponn sa madam la. Donk, si ou anvi kone laplas ki mo pou sieze dan Lasanble, donk mo pou enn backbencher di gouvernman, di Parti Travayis. Mo pa pou enn lopozision di gouvernman. Ena boukou zafer, les nou, li kler, se seki mo'nn dir. Ena boukou zafer mo pou siporte ek mo'nn siporte osi. Me malerezman, ou petet erezman, ena malerezman sirtou, nou gagn tandans pran zis enn parti de soz ki mo'nn al kont. Donk, mo'nn touzour res vre a seki mo krwar ek mo bann prinsip, ek mo pou kontign fer li. Mo'nn dir mo pou an minorite, posib, posibleman non, parski mo sir ki ena boukou mo bann koleg ki rezwenn mo bann lide. Me mwa, mo touzour dir, mo pa'nn per pou pran bann desizion, kelkeswa seki sa kout. Dayer, se seki mo'nn dir. Mo panse zot apresie sa, lapopilasion apresie ki mo res lor seki mo'nn dir. Mo'nn dir li, mo krwar, dan mo diskour pandan l'Appropriation Bill, mem si sa dwa kout mwa. Me plis ki mo pos, plis ki tou sa, se enn serman ki mo'nn fer, enn langazman e ki mo pe pran ankor. Donk, e mo krwar lapopilasion, bann zenn sirtou ki pe leve, de tou kote, de tou kote Moris, mo krwar zot mem zot pe trouve lareaksion bann dimoun. Bann dimoun ki azordi zot anvi gagn enn nouvel zenerasion de politisien ki nou'nn dir sa depi lontan. Donk, azordi mo pe afirm mwa kom set nouvel zenerasion, me mo pa tousel ladan. Ena boukou dimoun ki pans kouma mwa. Savedir, pa fer demagozi, kan enn zafer bon, dir li bon, kan ena enn deba bizin amene, amenn deba la, dir li. Dan enn kad. Donk, vwala enn tipe kouma mo pou santi mwa. Mo pa kone kouma mo pou santi mwa. Petet, bon, bann kamarad pa pou koz ar mwa, petet, mo pa kone, mal petet. Me se pa sa, se pa inportan kouma mo santi mwa. E se sa ki bann politisien ek lapopilasion bizin konpran. Nou pa inportan, nou pa pli gran ki lakoz. Seki pli inportan, se sa koz ki nou pe defann la. E se sa ki nouvel manier fer politik, nou bizin kapav konpran. Alkiz. Ou fek sit ou mem, Misie Delpierre, petet bann kamarad pa pou koz avek ou. Ou pou temwin ki mo ti zwenn avek ou zis apre vot non o parlman, nou ti lor parking ansam. Bann kamarad inn pase, pa'nn mem koz ar ou ziska moman done. Mo vinn plizoumwin lor larevokasion ki Premie Minis inn fer, le mem zour, le swar, tar dan lasware, revok ou. Selon ou, kifer Navin Ramgoolam inn pran sa desizion la osi vit pou revok ou mem lanwit? Bon, mo krwar zot tourn inpe dan mo biro, mwa, enn prinsip ki nou ena, nou met sa partou dan mo biro, ankor ena. But time is always right to do what is right. Hein? Martin Luther King dir sa dan mo biro andan. Zot trouv inpe bann valer, bann prinsip ki mo krwar. Right. Mo vinn lor lapremier parti, mo kontan touzour reponn tou kestion. Souvan, bann la repros mwa sa. Zournalis koze, fode pa to reponn, fode pa, non. Zis exsepsion lareg, sete set semenn la, sa de zour la, ki mo'nn vremem koupe, zisteman, pou mo donn enn fair platform zot tou. Sinon, li ti pou et deforme. E bann kamarad pa koz ar mwa. Mo anvi dir li ankor klerman. Nou pa fer politik, ou sirtou, si nou fer li, nou bizin pa fer li. Get sa, mo, kouma mo dir sa lor enn platform d'enn kamarad ki la, ena bann dimoun inn donn zot lavi pou sa pei la. Get bann tribin deryer mwa, ena ankor ki pa la, inn donn zot lavi pou sa pei la. Donk, azordi, mo pa gagn drwa, mwa, get enn pos, mo pou koz lor mo revokasion la, hein, get enn fasilite, get enn lavantaz. Kan mo'nn desid vinn fer lapolitik, deza, seki ti ena pou perdi, mo'nn fini perdi. Pa pou revinn lor la ankor. Azordi, si mo pe kontign fer, ou sinon mo arete, mo ale. Me si mo kontign fer lapolitik, mem ki sa kout mwa, mo pa pou kasiet pou dir zot ki a enn moman done, dan bann refleksion, bann panse vini. Yer, mo pe dine kot mo tifi, li dir mwa, "Papi," apel mwa papi, mo get mo bann ti zanfan, "E, kit tousala, oh, tousala pou mwa." Me, e kouma mwa koumsa, ena enn pake kouma mwa. Petet pa dan lapolitik aktiv, enn pake kouma mwa. Ena plis kouraz ki mwa. Petet zot inn trouve pa mo mouvman sa, hein? Bann Voice of Mauritius, Voice of Mauritius lor Facebook pe leve, bann dimoun pe leve partou, Voice of Mauritius, ki pa enn mouvman ki mo'nn koumanse, ou trouv bann dimoun ki, bann pe leve partou, bann mouvman politik sa dayer. Bann dimoun pe atann enn sanzman, pe atann ki bann politisien vremem aret get zot prop lintere, get vremem lintere pei, defann pei, kouma zot dir zot pou fer pandan kanpagn, kan zot fer kanpagn. Se sa ki mo'nn fer politik. Mo revokasion. Mo revokasion, ekout sa. E la, mo pa pou rant dan le detay teknik. Ou kone, mo kontan lir, mo enn serser, mo kontan fer bann resers. Mo donn zot rapidman mo lektir lor la. Les deux écoles de pensée, fos. Ena enn lekol dir ki Premie Minis oblize revok mwa. Ena enn kote ki dir Premie Minis pa ti bizin revok mwa, pa gagn drwa revok mwa. Le de fos. Mo amenn zot a la Konstitision. Les nou koz sa konvansion ki ena la, hein, konvansion la. Mo donn mo leta dam dabor, parski mo remersie zot, ena sertin telefonn mwa pou ede, kone pa mo bien. Mo bien, mwa. E mo revokasion, inn pas odesi de tou seki pe pase la. Depi le vot o parlman, mo ankor tranble, e se se vot la ki fer mwa tranble ziska zordi. Se pa la revokasion ditou. Mo ankor pe tranble la, kouma zot pe trouve. Me pena nanye a fer, se pa, la mo pena loto, enn kikenn bizin al kit mwa, kot mo ena pou ale, telefonn mo pa ti ena, anfin, bref. Tou sa pa inportan, sa. E mo revokasion la, sa, it's not even in disguise blessing, parski mo pou kapav koze, tann mo lavwa, antan ki junior minister, ek sa, se enn dosie osi ki mo pou pran, ki mo pou ed gouvernman pou amene a fer ki bann junior minister, zot rol evolie osi. Mo ti enn junior minister, enn zour, mo pou reponn, donn mwa inpe letan, mo pou kapav ed zot invite lor enn zot plato, nou kapav rant an detay ladan sur la Konstitision. Mo reponn sa kestion la, se la. Eski le Premie Minis ti gagn drwa revok mwa? Biensir, li gagn drwa revok mwa. Le Premie Minis gagn drwa revoke ek nom, se la prerogativ. Mo konn to kestion, Akis, mo pou reponn li. Atann enn ti moman. Atann. Kifer, mo pa kone. Kifer sa, zot bizin demann li. Right, hein? Sa, mo pa pou kapav konn ki'nn pas dan so latet, ki sekle, et cetera. Non, non, non. Mo ena petet mo, me, right? Right. Me selman, le Premie Minis, selon la Konstitision, li ena drwa revok mwa ou ninport ki minis ki junior minister. Dayer, se enn de so bann prerogativ, kom la disolution du Parlement. Demin, li anvi disoud parlman. Mintnan, eski le Premie Minis oblize revok mwa? Non. Nou koz solidarite kolektiv ki mo'nn tande sa dernie zour la. Mo ena tou bann text konstitision, de bann lezot model westminsterien. Nou parlman, se pa enn model pir westminsterien. Me mo donn enn lexanp Langleter, lot zour mo gagn lokazion rant an detay ladan. Langleter, se bann konvansion ki ekri, se sa ki rezir zot lavi politik, parski zot pena enn konstitision ekri pou rezir lavi politik. Nou, nou ena. Si zot al get dan lartik, mo pa rapel lartik de la konstitision ki dir, se cabinet ministers ki sou sa konvansion, sa collective solidarity la. Se pa ministers. Mo itiliz lexpresion latin, pa rapel li, l'expressio unius, exclusio alterius, ki ve dir lexpresion, la mansion expres de mansionn cabinet e non ministers, ve dir li exklir tou bann lezot mansion. Nou kapav gagn lokazion rant dan lakonstitision. Donk, nou, dan lakonstitision, mansione ki cabinet ministers, zot bizin al avek la solidarite, lakonvansion, la solidarite kolektiv, parski zot fer parti di kabinet. Junior ministers pa fer parti di kabinet. Bon, sa, mo ena mo view lor la, petet nou bizin pous nou konstitision, nou amelior ankor, si nou ena junior ministers, sa fer ki junior ministers, mem si zot pa pran bann desizion, zot pa vote, zot kapav partisip dan kabinet. Si, kone, seki inn arive vandredi la, se enn presedan, me interesan. Dan lavi demokratik dan enn pei, interesan. Donk, la revokasion inn mansione antan ki la solidarite kolektiv. Donk, baze lor la, kone mo get tou zafer pozitif, mwa, hein. Baze lor la, nou bizin pous le deba ankor pli lwin. Eski nou amenn junior ministers dan kabinet? Junior ministers, zot rol, mem si mo nepli enn junior minister, zafer kapav ed mo bann lezot koleg ki dabor, dayer, mo bizin, mo bliye felisit mo koleg Annabelle Savabaddy, ki'nn ranplas mwa o touris, e mo koleg Tony Apollon, ki ena le spor. Mo swet bonn sans Onorab Foo Kune ki li ena lor lanvironnman. Mo lir, mo fek aprann yer, mo krwar, ek egalman, mo solider avek Lonorab Leu-Govind ki'nn telefonn mwa, mo pa'nn kapav pran so lapel, parey kouma boukou lapel mo pa'nn kapav pran. Li pe pas enn moman tre, tre difisil, kelkeswa le tenant et aboutissant, mo de tou ker avek li, se enn koleg avek ki nou'nn travay ansam. Donk, kifer le Premie Minis inn revok mwa, mo kapav panse ki mo desizion inn desevwar li. Dabor, les mo koz le Premie Minis. Le Premie Minis ena, ti ena, ena bann gran atant, se li ki'nn amenn mwa an politik. Donk, probableman, set desizion, li'nn desevwar li. Mo pa'nn fer sa pou desevwar li. Mo'nn fer sa, si dirozman ti asize dan mo plas, kan nou pe amann la BRP, le National Pension Act, mo pa kone mwa, Guy Rozemont ti pou deryer mwa, Guy Rozemont, li ti pou vote. Donk, me, ceci étant, li'nn fer li, li'nn fini fer li, pena problem sa. Ek pou mwa, se preske mem enn soulazman mintnan. Mo kapav depite e mo kapav fer tann mo lavwa. Donk, boukou bann proze dintere nasional pou le pei. Selon Navin Ramgoolam, selon Navin Ramgoolam, wi, wi. Ou fek servi le mo la desepsion. Selon Navin Ramgoolam, de fwa ou finn bizin arete, depi ou speech ki ti fer, ki ti dir, ou kapav asiz dan lopozision. Enn fwa. Enn fwa. Selon le dokter Ramgoolam, wi. De fwa. Mo'nn zwenn li enn fwa, le zour de, kan li ti apel nou dan so biro, le zour de mo speech. Le dokter Ramgoolam, li dir, li donn lokazion, li zwenn avek ou, ou pa'nn montre okenn sign ki pou vot kont si pas ou vot. Ou pa panse, akoz ou pa'nn inform li ki si ena enn vot, ou pou vot kont, akoz samem, li ena enn gro desepsion, li revok ou mem zour, ou pa panse akoz sa? Probableman. Bon, si li'nn dir twa sa, be, se probableman sa, mo pa'nn koz avek li depi. Donk, probableman, se akoz de sa. Mo al get dan konstitision, mo vot se personel, se sakre. Donk, e pou et toutafe kler lor, mo les mwa souvan, tre souvan, kondwir par mo konsians. Ek mo'nn poz le kou ziska la dernie minit, ziska seki bann wi pe vini, pe vini di kote lamazorite. Eski wi, non, wi, non. Mo pa'nn vot kont le Finance Bill. Mo'nn vot kont enn lartik di Finance Bill, lakloz 12, lartik 12, National Pension Act. Lerla, se lor la ki ena division of vote. Me anfet, ki ou'nn vote kont dan National Pension Act? Ki ou'nn vot kont la? Lareform de la National Pension Act. Non, me li long. Enn zour, to invit mwa, nou kapav koze. Non, mo pa le fer sa la. Wi. Parski mo pa le fer konferans de pres la, vini, mo pe vinn tap lor gouvernman. Mo donn mo lopinion, mo pa dakor lor la. Enn zour, nou kapav lokazion, nou analiz li. Wi. Atann enn ti moman. Ena boukou lartik pe lekpir pe dir ke lane pase ti pli pir. Ah bon? Lane pase ti 60 an. Ah bon? Ou ti fer enn speech dan parlman. Ale. Ale, lane pase ti ena income support ant 60 ek 65 an, so ba de lesel la, hein, mo pe koze. Wi, mo di. Atann enn ti moman, les nou aprann konte bien. Wi, mo'nn ekout boukou dimoun koz lor pansion, e tre souvan defwa, boukou, pratikman, mo pankor aligne ek personn lor zot, bon, petet ena enn pake, mo pa konpran bann sif, me income support de 60 a 65 an, ek ariv 65 an, li gagn full pension. Donk, le SCP, e kone ki enn dimoun, konpran bien, ki enn dimoun, li ariv 60 an, li pena kas. Li pou pran pansion la, li pa pou pran li, mem si li'nn bese par 30 poursan, parski li'nn bese par 30 poursan. Mintnan, mo poz enn lot kestion. Mo kapav an detay lor la, me kouma mo'nn dir zot, mo pa le fer al tro lwin isi. Avek gran plezir, nou kapav debat. Nou kone li pou pran li. Savedir ki ena enn lane irevokab ladan, hein, parski sa increase de 3.5 poursan la. Increase de 3.5 poursan la, fer nou krwar ki kouma pansion la, li pe remonte, non. Li'nn bese de 30 poursan. Apre, li remonte parey. Nou kapav met de lane. Donk, li pou pran li. Savedir ki tou so lavi, li pou al lor sa baz de pansion ki'nn redwir de 30 poursan la. Sa se enn. Donk, sa dimoun, to pe dir mwa lane dernie li ti mie. Me si lane dernie li ti mie, ale, li ti, hein? Li ti pir. Li ti pir pou bann dimoun, savedir gouvernman inn fer enn zefor plis. Be mo ti krwar nou pe fer sa pou ekonomiz kas. Parski pei dan dife, se sa ki nou dir. Donk, twa, to pe krwar li mie, li pir, li mie. Li mie. Parski si li ti mie, be kouma to ekonomize alor? Kifer nou ekonomize? Kouma nou, donk, li tre sinp sa. Si mo pe dir, mo pe fer enn lekonomi enn kote, to pa kapav dir mwa li mie. Ok? Donk, be, mo pa le koz lor pansion, mo pa le fer pwin de pres la pou pansion, me mo'nn donn, mo kapav rant an detay lor la, e mo kontan serse, mo kontan konte, mo kontan analize, mo kontan, et cetera. Me selman, se mo direksion, mwa, par rapor a sa reform la. Nou kapav koze, ena enn pake zafer dan Finance Bill ki pozitif, ki mo siporte, ki mo trouve ena enn pa an avan. Boukou zafer. Me lor sa pwin la, respekte mo lopinion. Mwa, mo panse pou bann dimoun ki mo pe defann, mo'nn trouve enn bann komanter ki dir, "Kifer mo pe dir non, alor ki sa lane la li mie?" Non, li pa mie. Parski petet to pa kone kan enn dimoun ariv 60 an, li pena kas la. Mem li 30 poursan mwin, li pou pran li. E an le fezan, la desizion irevokab ki ena dan, al lir li, irevokab dan Finance Bill, me li pa revinn labaz inisial. Pansion res 65 an. Dayer, enn madam ti poz le minis Subron enn kestion, le minis Subron, Jennifer, li ti dir, "Be eski pou pey pou backdate sa?" Non, li pa perdan, li. Parski selwi ki pran, mo'nn koz ek enn kamarad yer, li dir mwa li pou gagn pansion, mo krwar, lane prosenn. Mo dir, "Be to kapav pran li aster la isi la, apartir 1er zanvie." Li dir mwa, "Be mo pou perdi, plito mo atann enn an, mo pran li." Parski dan enn an, li pou pran so full pension. Donk, Jennifer osi, si li pe ekout mwa, li pa'nn perdi li avan. Parski le full pension, se a laz de 65 an. Kan li ariv a matirite, parski la, se enn peryod tranzitwar, hein. 61, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Fode pa nou konplik tro. Lerla mem ki dimoun pa konpran. Me non, mo reponn li, mwa mo krwar, sif a lapwi, ki li pa mie ki lane dernie. Non. Si Neville, vous n'êtes plus Premier ministre maintenant, sa, largiman ki gouvernman pe servi depi zot eleksion pou zistifie zot pe cut cost partou, lakes vid, quelle est votre position dessus ? Clairement, hein, sans détour pour Non, mo krwar li kler ki, e se sa ki, kan le Premie Minis apel mwa dan so biro, mo dir li, mo koumans mo diskour koumsa. Mo krwar azordi tou Morisien bizin kone ki nou dan enn sitiasion difisil. Ladet di PIB, mo kapav enn zour invit mwa sur la parti, tre souvan bann platform i invit mwa pou koz lor le tourism, me nou kapav koz sur lekonomi osi. Li kler azordi ki, kan nou konpar, ek mo dir sa dan mo diskour de Appropriation Bill osi, hein, li bon bann dimoun al get sa. Mo koumans dayer koumsa. Nou det, ladet par rapor o PIB, inn ariv 88 poursan, pe monte, pe kontign monte, ek sa, li vinn enn danze pou nou lekonomi. Bon, pa dramatik, me li enn danze. Li enn danze, ek ena de manier nou fer li, swa nou ogmant larises, savedir nou devlop ankor bann lezot, sa se enn lot deba, me la nou pou rant dan enn deba. Se vre ki nou sitiasion, li pa roz, hein. Tou seki le minis Damry inn dir, le Premie Minis inn dir, tou bann minis ki lor plato, se sa ki mo anvi montre. Ki kan mo koze, mo amenn enn kredibilite, dimoun krwar. Mo pa pe vinn defann zis gouvernman, Kan sa pa bon, sa pa bon, kan li bon osi, mo bizin dir ki ena enn problem. Ena enn problem de finans de Leta azordi. Ena enn problem. E nou tou bizin met lame ansam pou gete kouma nou kapav reamenn enn rises dan lepei, afin ki nou kapav redwir sa e ki gouvernman kapav gagn enn marz de manev. Parski get sa, enn lot zafer ankor mo dir, le sosial azordi, li kout boukou plis ki pansion, li pa zis 25 poursan, li. Lasante gratwi, ledikasion gratwi, transpor gratwi, tou sa fer parti di sosial, sa. Donk, efektivman, lanvlop sosial pou lepei, li konsekan. Donk, ena plizier manier fer li. Se pa mo rol, mo pa minis de finans, ni ekonomis, me mo pe donn zot mo lektir lor la. Voilà enn tipe, dan le grann lign. Enn kestion. Wi. Yer, le Premie Minis, li dir dan enn kestion parlimanter par rapor a junior minister. Wi. Prese de kestion par Adrien Duval, wi, li finn amenn enn pwin pou dir ki li rekonet ki ena konfli ant trwa junior minister ek trwa minis. Parmi, li sit dernie 20 mwa, le junior minister di tourism. Azordi, ou nepli junior minister di tourism. Eski vremem, ou laparol inn libere, ou ti ena konfli avek Richard Duval? E sa, seki inn pase dan le minister pandan 18 mwa, mo pa pou revel li zordi, ni mo pa panse mo pou revel li apre. Nou'nn travay, tan bien ke mal, nou pa'nn dakor lor boukou bann zafer, lor tou zafer, li normal, me depi le premie zour dan le minister, mo'nn dir li, se li ki le minis de titel, pa mwa. A okenn moman mo ti le minis de titel, le junior minister pa zer dosie, se pa le junior minister ki diriz le minister, se le minis de titel. Donk, mo pa pou vinn la zordi pou vinn kras lor le minis ou le minister. Mo'nn amenn bann sizesion, mo krwar zot tou, dan zot tou zot kolonn de sizesion, seki mo panse le tourism bizin ete, le model touristik, de par mo profesion pase, mo karyer profesionel, mo'nn amenn ankor, e mo pou kontign amene ankor, konstriktivman, mo pou amenn bann propozision pou le tourism. Dan le grann lign, mo'nn koz sur la diversifikasion de marse, diversifikasion de prodwi, lameliorasion de la konektivite aerienn, ek kan nou fini ek prodwi, lerla nou bizin al le branding. Le branding nepli enn priorite mintnan, parski nou bizin retous le prodwi. Nou pena prodwi, nou pa kapav fer branding. Kan finn vot non dan parlman konsernan sa enn de bann lartik dan bidze, ou pe rezwenn enpe seki bann lopozision panse, ena Roshi Bader ki finn tousel dan so meeting, eski nou pa trouv ou prosennman koste avek le Reform Party? Get sa, mo'nn dir li tre kler dan enn media, a la rantre parlimanter, la reinion parlimanter, mo pe redir li ankor la zordi. Si demin mo pe bizin, si demin, imazinn demin le Premie Minis dir mwa, mo pa le bienveni pou enn rezon kelkonk, fer lafasilite, mo bizin demisione Parti Travayis. Pa pou mwa kestion la, mo dir, mo pou demisione. Ok? Eski mo pou al zwenn enn parti ou mo pou amenn mo lide, kontribision a tou bann Morisien ki ena bann lide? Amenn enn, ou kone zordi, sa model de politik ki nou ena la, li pe evolie, li pe sanze. Petet boukou politisien pa pe trouv sa. Nou ankor touzour dan sa vie kad la. Ena kelke tan de sela, 6 mwa petet lane dernie, mo'nn met enn post lor mo Facebook, "It's not just a dream." Get ena deryer zot, la kotasion de Martin Luther King. Azordi, pou nou kapav fer bann dimoun, bann diaspora retourn Moris, sa Morisien la pa kite ale. Nou bizin vremem amenn li enn sosiete meyer. E demin, si mo ena enn desizion pou pran, mo panse, mo pou ale, mwa, ek mo pou al donn enn sipor a sa mouvans ki pe leve la. Non, mo reponn ou kestion klerman, non, mo dan le Parti Travayis la, e si demin mo bizin demisione di Parti Travayis, mo pou les zot fini poz zot kestion, apre mo fer enn deklarasion. Zis pou lavi, donk, ou pe res dan Parti Travayis la. Wi, mo'nn dir sa, Jean-Marc, hein. Mo'nn dir sa, Jean-Marc, e to pou trouv bann rezon ki fer, e osi enn kestion, revokasion. Apre, nou pans diferaman di Premie Minis, eski ou panse laliberte dexpresion, li touzour, li prezan o sin de Lalians e osi di Parti Travayis, kot Mo pa krwar ki sa tous laliberte dexpresion. Mo krwar le Premie Minis inn donn liberte dexpresion, ena boukou de travayis ki dir lor radio, zame inn anpes mwa lor radio ou ninport kisannla nou ekoute, donn seki zot panse. La, se enn zafer spesifik. Mo panse, e I might be wrong, mo panse ki le Premie Minis inn itiliz lakonvansion ki rezir sur la solidarite kolektiv, ok? Ek mo donn mo pwin de vi lor la. Me li gagn drwa sa, hein? Li gagn drwa sa, antan ki Premie Minis, se so prerogativ. Me si ou demann mwa, eski sa ve dir ki pena liberte dexpresion? Mo pa panse. Si demin, mo trouv mwa bizin, pou bann rezon, mo deranz, petet mo kapav deranz ladireksion di parti. De par mo bann priz de pozision. Mo bann priz de pozision, mo pa enn fronder, kouma dir, mo opoz tou. Se sa ki bizin konpran. Non, petet mo manier mo exprime sur enn pwin ki mo panse merit et ekoute e ki li bon, mo lavwa antande. E nek imazinn zot, mo enn junior minister, mo pa poz kestion. Mo pa reponn kestion, mo lavwa inn tande osi for ki sa 18 mwa. Donk, mo pe al selon mo konsians ek mo prinsip, kontign fer tann sa lavwa la, parski lavwa boukou dimoun bizin ekoute dan sa pei la. Wi. Apre Stewel, apre twa, wi. Dir ki ou pou lapansion iniversel a 60 an, e ou fer enn remark, ou dir mem si sa bizin kout mwa alasiz dan lopozision, mo kapav fer li. Aler ki nou pe koze la. Mo ti mansionn lopozision? Ou mem mo dir lot kote? Non, lot kote, ena backbench osi. Non, non. Kapav. Se parski indepandan, pa grav. Mem lopozision indepandan. Ki finn, Non, si mo'nn dir li, mo'nn dir li, hein, parski tou Eric, hein. Wi, wi, sa ve dir mo sorti kom minis, mo al depite. Ki finn pase, zordi, ou pe maintenir ou dan le ran di gouvernman. Eski lopozision pa sedwir ou, par exanp, FNP ki deza dan lopozision, oubien Moshi Bader, mo nek poz kestion la. Lopozision pa sedwir ou ditou? Get sa. Ale. Li pa enn kestion de sediksion. La, li pe revinn ramenn deba ankor lor mwa. Lor seki bien, mie, bien pou mwa. Mo pe redir ankor. E mo espere, e mo'nn deza dir sa lor Jasmine so plato, mo'nn dir mo espere ki Bondie prezerv mwa, ki tou desizion ki mo pran, li pena nanye a fer avek mwa. Li ena a fer avek ki mie pou lapopilasion. Donk, si ti bizin al lor ban de lopozision, ranforsi lopozision pou vremem amelior lasitiasion dimoun, mo ti pou fer li si se mie. Me mo redir, ramenn ankor, mo'nn deza reponn sa, pa fer mo reponn li. Ena sis vwa ki'nn lev kont enn akt dan le Finance Bill. Ena zis mwa ki zot inn vinn ekoute la. Lapres inn koz zis mwa. Donk, me zisteman, si mo ti dan lopozision, there's no, mo ti dir sa. Kan mo termine, les mo termine. Kan enn lisien mord enn dimoun, it's not news. Kan enn dimoun mord enn lisien, it's news. Konpran? Donk sa se lareg de zournalis. Mo konn zot reg. Mo al selon zot reg, afin ki zot kapav ekoute ki zafer Sidney Pierre kont, e zot pou port lorey plis atantif lor la kan Sidney Pierre kont enn zafer. Parski sa ve dir ki bizin ekoute. Parski si lopozision pe dir li kont sa, be, travay lopozision, so travay mem kont. Le travay mem de lopozision ve dir li kont. Ok? Kan, enn fwa ki mo'nn fini al dan lopozision, be, and so what? Mo pou kont? Pa pou ekoute. Ou panse ou kapav fer ou travay plis ki dan Mo espere, mo panse, sa se mo analiz. Ankor enn fwa, mo kapav enn erer. Mo pena bann kalkil prosenn eleksion. Pa kone si mo pou poz kandida prosenn eleksion. Pa kone si mo pou ankor enn politisien. Non, mo ena enn manda avek lapopilasion ziska 2029 ou ziska la disolision di parlman kan sa arive. Se sa ki inportan pou mwa zordi, defann sa lavwa la. Mo kone mo desizion, li pou desevwar boukou dimoun ki petet pe atann mwa dan lopozision, ou mwa enn semin adrwat ou agos. Ena boukou, mem o sin di gouvernman, petet panse mo pe al dan enn parti, se pou sa ki mo pe azir koumsa. Mo pa ladan, mwa. Mo pa dan sa bann kalkil la, mwa. Mo kalkil se res vre a seki mo panse e vre. Mintnan, mo kapav ena fer erer ladan, wi. Non, non, inn koz reform, inn koz FNP. Donk, apar reform de pansion, ou pa trouv enn lanter o sin di gouvernman, dan diferan minister? Mo pa le reponn sa kestion la isi. Pa ki zafer ki al vit isi. Ena 59 lalwa inn amande dan Finance Bill, Economic Miscellaneous Bill. Atann, mo reponn sa, Jean-Marc, apre mo ekout twa. Donk, wi, revinn lor revokasion. Kan nou ekout bann minis, kan li sorti lareinion parlmanter, bann minis, bann depite, wi, li paret ki ena enn mo ki pase isi. Parski nou tou kone, ena sa parti ki sa ti pran priz de pozision kont gouvernman, kont sertenn zafer dan gouvernman, ena Eshan Juman, kan nou ekout zot koze, li paret ki ena enn mo dord ki finn done, si pa vot pou, me pou ena bann sanksion. Eski se le ka? Mo pa gagn okenn mo dord dan reinion parlmanter sak lindi. Pa ti ena okenn mo dord dan reinion parlmanter. Se pou sa mo revinn lor seki mo'nn koze taler la, lakonvansion de solidarite kolektiv. Si ena, si bann-la inn gagne direkteman, mo pa okouran. Ou pa gagn okenn mo dord. Mo pa gagn mo dord. Mo deziem kestion akse lor le ka de Franco Quirin. Franco Quirin, kan li pa gagn le pos, nou tou konn ki finn arive. Wi. Li dir li pou res enn manm di gouvernman, li pou enn minorite dan gouvernman. Apre, li desid pou et indepandan. Finalman, la, nou pe trouve li dan lopozision. Me eski ou kapav fer ou travay Non, Franco Quirin, si mo konpran, li demisione ou li kit so parti. O komansman, li ti dan Lalians Gouvernmantal, malgre ki li kit so parti, li ti pe dir vokalman Li difisil. Li difisil. Li difisil. Mo pa kone, mo pa kapav reponn ou sa. Mo pa kapav reponn. Enn minorite dan enn gouvernman, bann la pou pous ou alaport? Non, me pa enn problem sa. Get sa, les nou kler lor la. Li pa enn problem. Kan mo pe dir ou sa zordi, demin, Premie Minis dir, "Ah non, be, mo deranz le Parti Travayis, mo demisione, mo demisione." Konpran sa bien. Li pena, mo pa dan sa kalkil, kouma dir, mo pe gete mwa zordi, ki mie pou mo servi lepei. Sirtou sa bann dimoun la ki inportan. Wi. Ena dimoun ki vremem, gramatin, ena dimoun inn vini, inn plore. Inn plore parski zot pe panse mo pe aret fer politik. Ena dimoun gagn tandans krwar ki mo pou fer enn eleksion parsiel, savedir mo pe demisione, mo pe arete. Donk, mo pa pou amenn dan enn moman parey, mo pa pou amenn enn eleksion parsiel, sof si on me le demande. Li difisil pou mo interoz 40 000 dimoun ki zot le. Mo panse, mwa, azordi, a ler dozordi, seki mie pou ke se swa me mandan ek lapopilasion zeneral par rapor a sa lavwa ki mo ena dan parlman la, ankor pli for mintnan. Mo ena kat kestion sak semenn. Wi, Jean-Marc, hein, apre Steve. Donk, mo ti anvi kone si ou'nn aksepte sakrifie ou pos Prime Minister, parski ou konpran, ou personelman, dan ou lavi personel, ki savedir enn pansion. Ou konpri pansion, dan ou lavi personelman. Jean-Marc, mo pa kone kot to gagn tou bann linformasion. Efektivman, mo'nn pran, enn de bann sakrifis ki mo'nn fer, se enn pansion, parski mo'nn travay, pre 36 an mo'nn travay. Me bon, mo pa le tro fokis le deba lor mwa. Wi, depi 36 an mo travay. Mo'nn travay dan tourism depi 36 an. Ek mo'nn bizin trouv mwa fer bann swa vremem difisil, pou de rezon finansier, e ki pou bizin fer ankor dan le zour a venir. Me pa enn problem. Kone, get sa, mo anvi lans enn, la, itiliz zot plato, zot eskiz mwa, lans enn mesaz a tout lapopilasion, sirtou sa bann zenn ki pe panse pa kapav sanze la. Lor mo post lor Facebook, mo'nn mete, "It's not just a dream." Mwa, mo krwar ladan. Kapav mo pa pou sa Barack Obama la, me omwin mo pou sa Luther King ki met sa fondasion la, pou demin enn dan zot kapav demin amenn enn nouvo Lil Moris. Konpran sa bien. Luther King pa'nn trouv Barack Obama vinn Premie Minis, Prezidan des États-Unis. Li'nn mor, li pa'nn kone ki'nn arive. Ena boukou nou bann tribe ki'nn lager pou lindepandans. Lindepandans inn vini, zot inn fini ale. Petet azordi la, mo pe met enn platform, enn fondasion pou sa nouvel zenerasion, sa diaspora ki deor la, ki vremem li krwar dan meritokrasi, li pa pe trouv sa dan Moris. Mo pe invit li retourne. Seki pe panse ale, parski pena meritokrasi Moris, mo pe dir li non. Mo pe lans sa deba la. Petet mo tousel. Kone kan Mandela, li'nn delivre Lafrik di Sid, pa ti bizin 10. Ti ena bann dimoun avek li, kouma mo bann kamarad la. Me selman enn om inn bouz Lafrik di Sid. Pa'nn fasil pou li, li fer 37 an dan prizon. Mo sir parey kouma li, kouma mwa, enn pake zournalis inn poz li kestion, non, to enn teroris, to'nn met pon, to'nn met bom lor pon, to'nn eklate, et cetera. 37 an apre, li pa'nn fer Premie Minis lontan, Prezidan lontan. Li ti zis bizin kas sa plafon de ver la. Ek demin, si bizin fer li, demin, me petet mo pa pou trouv li. Petet mo pa pou trouv seki mo pe atann la. Mo pe atann vremem enn pei. Kouma nou sant li toultan, mo panse zordi Moris inn pre pou sa. As one people. Kan zot get bann reaksion lor Facebook, de tou kote, de tou kous sosial, de tout kominote, solidarite ki'nn demontre mwa, e mo pa'nn get tou. As one people, as one nation. In peace, sa lape ki souvan menase la. In peace, justice and liberty. Mo krwar dan sa Moris la. Seki mo bizin fer, si demin mo pa kapav al dan Parti Travayis, mo pou fer li kot seki mo bizin fer pou sa. Se sa ki inportan. Seki kapav demin amenn mwa gagn one Mauritius, as one people, one nation, amenn lape, Zistis e laliberte, mo pou fer li. Azordi, mo reponn twa, Jean-Marc Namitor, mo pe res dan le Parti Travayis, dan lopozision di Parti Travayis, inpe, kouma mo dir, pa dan lopozision, dan le gouvernman, me minoriter, parski mo pa krwar mo tousel, e mo respekte, mo konpran tou mo bann kamarad ki pa'nn kapav pran le mem semin ki mwa. E pena okenn problem sa. Me mo panse ena bann dimoun pou vinn zwenn nou ankor, mem dan le gouvernman, afin ki nou kapav demin, mo pran enn desizion travayis, mwa, hein. Mo pe pran enn pozision azordi travayis. Alkiz. Peter, pourkwa dimoun bizin tann de ou relasion Ramgoolam, Simon Pierre? Nou fer enn ti resers lor speech lane dernier dan Finance Bill. Nou rakont de trwa evennman ou relasion Ramgoolam. An 2017, ou ti zwenn ar li, ou ti pa tro agree. Ou agree, bon, agree lor boukou de soz, me ou ti dir, this is a man ki kapav sanz lesoz. Pou vinn direk lor enn zafer ki ou ti dir, lavey nomination day, ou rakonte ki ou ti avoy enn mesaz Premie Minis, ou dir, mo ena inpe dout ki ou pou... Se pa lavey. Wi, mo rakont twa zistwar la. Wi, wi. Prior to nomination day, I sent a message to the Prime Minister, I told him I still have doubts and I'm not sure if I would run for election. Ou dir ki Ramgoolam telefonn ou, dir ou kouma, I need you in parliament. Non, in cabinet, li dir mwa. Non, I need you in parliament. I will do whatever I can to get you elected, but I need you in parliament. Li bon rakont nou, ki sa relasion ant Ramgoolam e Sidney Pierre la? Mo ena anvi ekoute, se pa ki fer li'nn revok mwa. Probableman, se sa enn gro desepsion ki li'nn revok mwa. Mo kone, mo kone, Alkiz. Mo dir twa, mo dir twa. Mo ena enn tre bonn relasion avek le Premie Minis. Tre bonn relasion. Efektivman, so bann fonksion premie ministeriel pa permet li, zisteman, nou gagn lokazion koze kouma nou ti pe koze an 2017. A okenn moman mo ti anvi fer politik. Dayer, an 2017, kan mo zwenn li, mo dir li mo pa pou kapav fer politik pou bann rezon profesionel, mo ti pe sanz travay a lepok. Ek bann kamarad inn konvink mwa, dir mwa, zame to dir nou enn Premie Minis. Li pa ti Premie Minis alepok, me li ti deza Premie Minis avan. Mo dir, de tout fason, pena eseans elektoral, mo dir li wi, parski bann la inn demann mwa, dir li. Kone, 2019, mo non ti site kom kandida dan la sirkonskripsion nimero 14, avek Anil Bechoo, Ezra Diobou ek mwa, 2019 ti site. Mo ti touzour pa anvi, mo pa ti lor terin, et cetera. Mo rezwenn li ankor 2020, ek, bon, mintnan se listwar. Ek ariv ziska dernie ler, akoz de mo bann angazman profesionel, kone, touzour seki to pa le la mem, samem ki arive. Mwa, zame mo anvi enn lavi koumsa. Touzour zournalis pe filme mwa, mo non site, mo anvi touzour enn lavi trankil. Touzour enn lavi trankil. E bon, La Fontaine ki dir sa, hein, sa semin ki to evite la, lor lamem to deside. Mo panse Ramgoolam estim mwa. Mo panse. Mo pa panse se parski mo'nn vot non dan Finance Bill ki li kapav inn mari anmerde ek mwa. Sa mo sir. Li mari anmerde, me mo pa panse so lestim sanze pou mwa. Ek mo dir enn zafer, mo panse Ramgoolam, azordi, avek sa desizion mo'nn pran, li ena plis lestim pou mwa, antan ki enn travayis ki tini sa soz la, ki boukou ki pans li, me pa'nn kapav fer li, de per enn pos. Li kone mo pa per. Li kone mo pa per nanye. Donk, me le kouraz, se pa labsans de la per. Mo ankor tranble, mo redir ankor. La, mo pou relax, mo lekip pou kapav koz ar mwa apre sa konferans de pres la. Me ariv enn moman done, enn zafer pous twa pou fer seki to bizin fer. Ek sa, mo dir li, eskiz mwa, mo'nn desevwar li lor la, me sa, mo pa kapav al kont sa. Si ena pou refer li, li pou revinn parey, parski se preske inkontrolab sa. Se enn zafer ki bizin fer pou lepei, pou lanasion. Lapopilasion rekonet, mem bann zournalis kone, bann dimoun tre doue dan le sekter piblik, le tourism, ek le Premie Minis ti nom ou junior minister du tourisme. Paret ki les chiffres sont très bons au niveau touristique. Encore une fois, c'est la déception peut-être ki nou devant ek Mo panse, hein, mo pa kapav reponn pou le Premie Minis, mo panse to bizin demann li exakteman so santiman par rapor a sa. Me kan nou ekout Ramgoolam, dan enn deklarasion, li dir ki kan finn vot non, mank a ou responsabilite kolektiv. Mo koman reponn sa? La, ou pe dir ki kan, mo espere ki sa finn desevwar. Mo panse se plis enn desepsion de so par ki la solidarite kolektiv, parski mo fer le pwin lor la. Kone, e sa se enn deba ki nou bizin ena, pou le bien du pei, lakonstitision, me le Premie Minis gagn drwa revok ki li le. Mo pa teni li riger ki li revok mwa, hein, ditou. Ditou. Mwa, se ki sa presion ki mo ete la, petet bann kamarad, petet panse ki mo depi junior minister, se pou sa mo anferm mwa ou kwa. Non, pa ditou. Se par rapor o pwa, ou kone sa desizion mo pran la. Mem si sertin kont li, se enn pwa de listwar, sa. E se enn pwa lour. Mo ti kone li pou pase, parski li ena mazorite. Mo ti kone ki, ale, mem si de trwa ti pou vot kont, maximum ti pou ena kat, sink. Kabine ti pou oblize vot pou, parski ena solidarite. La, lakonstitision dir, mo rapel lartik, lakonstitision parl de cabinet ministers par rapor a la solidarite kolektiv. Donk, mo ti kone kabine pou bizin vot pou, an fonksion. Me bon, sesi di, seki bizin arive, inn arive. Mintnan, mwa, mo pe prozet devan pou le 3 an edmi ki reste, mo gete kouma mo kapav fer meyer izaz de sa lavwa ki mo'nn gagne azordi la pou lapopilasion. Le CPP, CPP. Eski apre Stewart, Stewart. Eski apre ou revokasion, finn ena enn rankont avek Paul Bérenger, e si Navin Ramgoolam demann ou demision du Parti Travayis, rezwenn FMP, li enn de bann opsion? Mo pa'nn zwenn Paul Bérenger, e si, redir enn kout, si Navin Ramgoolam dir mwa, non, me mo pe redir, mo pa bizin parti, mwa. Mo pa bizin al enn parti. Se pou sa ki, kone, sa manier Morisien fonksione la, la. Li inportan ki nou kapav konpran sa la. Se sa ki mo pe dir. Morisien, li fonksionn koumsa. Be si Sidney kit Parti Travayis, ki al, li pou al isi, li pou al laba, li pou al laba, et cetera. Me petet Sidney Pierre, li pou mont enn mouvman limem, mo pou prezant mwa kom Premie Minis, petet. Kifer, why not? Kifer mo bizin al trouv mwa dan, se la soz la pli fasil pou mwa azordi, pou demisione mwa dan FMP. Wi, non. FMP, dan Rose Hill, mo pa bizin travay pou, si mo anvi eli prosenn eleksion. Les, mo kontan dir le soz bluntly, tel ki ete, et cetera. Me eski se bien, eski se seki bizin fer pou lapopilasion? Mo kontign ladan, Stewart, mo krwar to konn mwa. Eski si mo dan FMP azordi la, ok? To pou tann mo lavwa. Ou antouka, zot pou ekout mo lavwa parey koumsa? Tariq pe dir nou. Donk, les nou met nou deor de kote. Li inportan nou met nou, ek mo pe dir sa, tou bann seki anvi aspir vinn politik, fer politik. Ek le politisien aktiel la, si nou res 3 an edmi pou travay la. Mo konpran le problem de kabine, pa le problem, la konvansion de kabine de solidarite, ke le minis ansam bizin asize koze. Me met zot debout dan kabine, dir Premie Minis, li pa bon pou lapopilasion sa, nou kapav fer li otreman, amenn bann propozision, et cetera. Sa ki mo pe dir. Nou tou. Ou panse sa posib enn zour dan Moris, se ki ou pe dir la? Mwa, mo dir, it's not just a dream. Posib, tou posib. Non, me mo repran lakestion, Sidney Pierre. Ou dir nou ki ou pe res dan gouvernman, akoz ou panse se mie pou le Parti Travayis e pou azordi? Non, pa pou le Parti Travayis. Mo pa pe res dan gouvernman pou le Parti Travayis. Mo pe res dan gouvernman, pa pou mwa, non. Bien o kontrer, pa pou mwa. Mo pe res dan Parti Travayis, dan gouvernman, pou lapopilasion, zot lavwa, plis antann ki ninport kot sa mo ale. Dakor. Ek mo krwar zot tou dakor avek sa lor la, lor la. Wi. Lapopilasion deor, mintnan, dir ki, wi, kont reform pansion. Wi. Li finn esey fer sa rezone au sein du gouvernement. At the end of the day, Sidney Pierre, rien n'a changé. Wi. La loi a été, la réforme a été passée, la réforme a été adoptée, lapopilasion touzour kriye deor. Wi. E la, ou pe touzour mintenir ki ou pe dir ki ou pou esey sanz kiksoz a linterier di gouvernman. Ki fer nou doute ki li pa kapav resanze lane prosenn? Ki fer nou touzour nou amenn enn pozision de defet? Li tro ipotetik la, ou krwar? Non, me, kone, se sa enn konba. Se sa enn konba. Se sa enn konba. Hein? Wi, wi, enn steering committee lor la. Mo kontan al dan le fon de la soz. Se sa enn konba. Enn konba pa ve dir nou trouv so laboutisman. Mo kapav ale isi, se enn konba. Me nou, fode pa nou bes lebra lor kiksoz ki nou krwar. Si nou krwar ki se seki bizin. Hein? Jean-Marc, steering committee. Evok enn senario ki pa enn parti koz, ou pa konn minis. Mo pa'nn koz sa, hein, met lesoz dan le kontex. Mo pa'nn dir sa. Bon, non, non, mo kontan met lesoz, parski boukou zafer inn dir, mo'nn dir alor ki mo pa'nn dir li koumsa. Right? Non, mo kapav dir, mo ena enn koleg zournalis ki'nn kit nou, mo trouv enn lot zournalis inn repran seki li'nn dir, li dir, bon, Le kontex ti diferan kan ti dir, mo enn yes man, mo pa anvi vinn Premie Minis. Zame mo anvi vinn Premie Minis. Zame. Mo pe zis reponn, mo pe reponn Stewel, eski mo al dan FMP? Se sa ki. Be, nou pe revinn ankor lor mem zafer la. Gete, nou formate, mo krwar nou bizin reformat sa disk la. Nou bizin reformat. Non, vre, get, non, li, kouma twa, boukou zafer. Non, me mo pa pena okenn refleksion ladan. Mo pe redir, demin mo kapav, mwa, mont enn mouvman. Atann enn ti moman. Hein? Non, me mo pa nou ferm laport. Atann enn ti moman, mo reponn Alkiz enn kou. Apre, mo reponn Alkiz enn kou. Ale, mo reponn Alkiz, apre mo reponn. Wi, wi. Avek sa sirkonskripsion ki nou ete isi la, nimero 19, Paul Bérenger, nou kone, gran politisien e tou. Me li paret ki li pa pou revinn, wi, dan lasenn politik. Eski ou pe kares lanbision repran enn flanbo isi o nimero 19? Mo dir taler la, mo dir sa taler la, se la soz la pli fasil pou mwa. Mo demisione dan Parti Travayis, mo al dan FMP. Mo finn dir sa taler la. Kel parti? Kel nimero? Mo pe dir mwa, mo pe donn bann opsion. Eski mo pou al isi, mo pou al laba, mo dir. Hein? Mo dir ki nou bizin reformat sa disk ki nou ena la. Eski zot pa'nn plin? Sak kou nou dir, be, nou ena zis sa, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Eski pa'nn ler pou nou reformat? Mem zot zournalis. Pourkwa pa? Kan mo get bann Morisien pe leve partou dan Moris. Partou. Dan tou sirkonskripsion. Me se sa ki nou bizin, nou azout. Petet pa mwa. Petet demin mo amenn enn zenn ki sorti, mo pa kone, ki vini avek enn propozision pou lepei. Imazinn demin enn zenn vini pou lepei, Alkiz, to vini avek enn propozision demin ki vremem reponn a latant di pei. Mo pou siport sa. Les nou sanz inpe avek sa format parti mainstream, sa la, akoz, non, dan tel sirkonskripsion, ena tel baz, tel lasiz. Nou krwar sa, nou. Larealite di terin azordi, li definitivman tout ot. Larealite di terin, ek seki bann zenn panse, petet pa pe mem exprim zot, li definitivman toutafe dot. Mo pe dir, mo pe met enn fondman pou Moris de demin. Dan 2 an, nou pe gagn 60 an Moris. Sa Morisianis la, li pe leve. Petet zot pa pe trouve. Stewel, to ti ena enn kestion. Ou non, madam, madam, eskiz mwa. Ou pe dir pa focus lor ou, me la se ou la. Se ou ki, me se ou di gouvernman ki pe vot kont. Demin, Navin Ramgoolam demann ou demisione di Parti Travayis. Mo koleg finn dir li, ou pe dir la pena opsion laport. Eski nou pou retrouv ou dan enn de sa bann parti la, si... Non. Mo pe dir ou la. Mo pe dir ou. Mo pe dir ou. Mo pe dir ou. Tou parti politik ki ena existe la, si mo demisione dan Parti Travayis demin, mo pe dir li la, hein, ou kone, boukou zafer ki mo'nn dir, mo kontan resevwar. Mo pa pe rezwenn okenn parti. Non. Si mo bizin demisione Parti Travayis, mo dir, si le Premie Minis apel mwa, dir mwa, efektivman, to deranz le Parti Travayis, mo ti pou kontan amenn sa laflam travayis la. E si mo pe deranz, ki posib, hein, petet pa li, me petet bann lezot dirizan di Parti Travayis, mo pou siez dan lopozision kouma enn manm indepandan, ek mo pe fer lapel a tou sa bann talan ki ena la, posib pa, pe pa pous mwa devan, ninport kisannla kapav demin amenn nou, me mo anvi ki sa, nou sanz sa fason de panse la, nou reformat sa disk la. Disk la inn reye, krwar mwa, disk la inn vremem, disk la inn reye. Petet dimoun kapav dir mo fou, me bon, boukou zafer mo'nn fer, kapav konsider mwa de fou mem deza. Ou panse ki zordi le Parti Travayis, sa ve dir disk la inn reye, ou panse ki zordi le Parti Travayis, si pou ena enn sanzman de sa disk reye ki pe dir la? Be, kifer mo pe res dan Parti Travayis? Kapav mo amenn sa, le Parti Travayis ki nou kone. Sa bann dimoun ki deryer mwa ki inn lager la, inklian le Premie Minis. Kifer mo'nn zwenn le Parti Travayis sou le leadership di Premie Minis? 2017, mo pa pou revel tou konversasion ki mo'nn dir li, kan mo'nn zwenn 2017, mo'nn rapel li bann lezot bil ki ti pase dan parlman pou defann ti dimoun. Mo'nn dir mo swa inn fer par rapor a sa. Alkiz. Tout à votre honneur, hein. Mo pe dir. De kestion ankor apre? Mo repoz. Wi, wi, ale. Wi. Tipe delo ankor, atann, Bruno. Wi. Dan ou speech lane dernier, paret ou les konstans, ou donn konstans lor bann parol. Ti fer referans dan ou Hansard, ou pe dir, leader lopozision a repris enn sitasion de Jean-Pierre Chevènement. Si t'es ministre, tu fermes ta gueule ou tu démissionnes. Me la ou reponn, ou dir non. Nous, on est solidaires puisque nous sommes dans le gouvernement, ministres, députés, nous sommes solidaire. Il pensait qu'une brèche allait s'ouvrir, ce n'est pas le cas. Ou trouv sa senario-la, zordi pe zwe parey, zot panse pou ena enn brèch Mo dir, zot kont, me pa finn arive. Mo dir Konstans la, mo pa per pou dir kan mo fer erer. Ena boukou zafer mo'nn fer, mo'nn dir, mo'nn fer erer. Hein, mo pena okenn problem lor la. Ou pa sagrin, me selman, ou pa sagrin ou kit enn karyer bien portez aletranze, kot ou pe gagn pa de fwa, trwa fwa plis ki junior minister. Kat fwa. Aster ou vinn junior minister, aster ou bizin revinn depite. Non, pa ditou, pa ditou. Se enn, mo pa kone, mo pa okouran di proze, mo'nn tande, hein. Mo'nn tann le proze, PPS, junior minister. Mo panse les deux se valent. PPS, junior minister, les deux se valent, depandan de minister. Petet li pa aplike dan tou minister. E mo pou, de tout fason, baze lor mo lexperyans antan ki junior minister, mo pou port mwa kandida pou zisteman ed le gouvernman, ed le pei avanse lor sa dosie la. Atann enn ti moman, mo, Nicolas Alkis fini enn kout, silvouple. Wi. Si, enn bres inn ouver. Mo'nn align mwa avek les six de lopozision. Zame. Mem lopozision, tou lopozision pa ti la. Non. Mo'nn align mwa avek lezot. E get sa, nou konpran zafer. Ki inportan, kot mo asize? Kot ki kouler kart vizit mo ena, ki kouler kravat mo mete? Pa sa ki inportan. Ki mo fer, mo dir zot enn zafer. Mo 16 mwa, mo 18 mwa, sa de, trwa fwa mo'nn koze, mo'nn pran laparol la. Mo'nn fer tann mo lavwa boukou plis ki boukou manm de lopozision. Les nou dakor lor la. E zot kone tou kestion mo pou reponn zot, e mo pou dir zot seki manier mo panse. E se sa ki mo pe anvi fer zot konpran. Lapopilasion, get sa. Mo'nn koz pansion, ena boukou zafer, ena dan Finance Bill, ena pake zafer pe pase. Me kan nou pou, koumadir, koumans ouver zot plato, aret ouver zot plato, koze, be Sidney ki pou fer, li pa pou fer, pandan 1 er edmi nou koze Sidney ki pou fer, oubien ki lopozision pou fer, pa inportan sa. Mo dir zot, li pa inportan, ena dimoun pe soufer. Mo'nn dir sa lor to plato, Jasmine, avan mo ti pe sante isi kot nou ete. Mo ankor pe sante isi kot nou ete, solidarite. Mo koz enn lot solidarite. Solidarite sa bann ti dimoun la. Sa bann dimoun vremem ki azordi la, pa pe gagn letan ekoute, kone ki pe deroule, et cetera. Se sa ki mo pe koze. E se sa kalite model de gouvernans pou lepei ki mo anvi amene. Enn lopozision vremem, ki pa enn lopozision demagog, me enn lopozision ki vremem amenn bann dosie inportan pou vremem bouz bann laliny pou bann dimoun. Petet zot pa, kifer mo'nn amenn zot Rozil la. Si gagn lokazion, nou fer enn letour ankor, konn ki kiksoz ki ena fer dan Rozil, dan mo sirkonskripsion. Donk, avan mo bliye, hein, mo remersie osi lamoske ki'nn set nou parking, parski mo pa ti anvi kre enn anbouteyaz, li bon, mo, mersi, mersi. To gagn parking laba, wi. Si sete pou reste o Parti Travayis, ki fer ou ti absan pou reinion parlimanter, e ou ti ankor fer reflesi lor lavenir? Non, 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 non. Non, non. Pa ditou. Pa ditou. Mo touzour kontan ranpli mo devwar, al tou reinion. Dayer, mo enn de bann dimoun ki res toultan, tou sesion, tou la. E petet zot pa kone, mo pa ti sipoze la le vandredi, mwa, mo ti fini bann konze pou ale. Kifer mo pa'nn ale, mo dir zot, sa de dernie zour la, pou mwa, li extrememan eprouvan. Pa par rapor a mo revokasion, mo ankor petet pa pe panse ki mo nepli junior minister. Pa ditou a sa. Se par rapor a sa pwa la. Petet zot pa rann zot kont. Enn zour petet, demin, lavenir, nou pou kapav retourn seki'nn pase vandredi. Sa pwa la. Petet enn zour, mo pou gagn lokazion la, mo ankor touzour sou sa presion la. Lor enn zot plato, mo pou kapav explik zot ki'nn arive kan enn pe dir wi, et cetera. Kan laklos inn sone, mo kapav, koumadir, fer enn fim lor la. Speaker inn sorti, kan Joe Lesjongard inn demann division of vote, leve, inn revini ankor, laklos inn sone, si to kardiak, to leker kapav arete. Donk, se pou mwa, mo ti bizin sa moman la, sa moman de koupir la, pou met lesoz kler dan mo latet. Pa par rapor a desizion, wi, efektivman, sete larefleksion de, se pou sa, zordi, mo kapav vini klerman, mo pe dir twa kot mo pe ale. Mo'nn poz sa bann pour ou kont la. Eski mo al dan lopozision? Eski mo fer sa? Eski mo fer sa? Et cetera, et cetera. Me a tou moman, mem dan lopozision, sete antan ki depite indepandan. Mersi. Boukou bann depite finn salie ou. Apre Alkiz, wi. Finn salie ou kouraz. Ki mesaz ou ena pou sa bann depite ki andeor, zot dir, non, reform la pa bon, me andan zot finn vot aye. Ki depite ou pe dir? Ki bann depite gouvernman oubien bann depite lopozision? Ekout sa, mo dir enn zafer. Mo dir enn zafer, hein. Mo koz pou sa de kamarad ki zot inn mansione la, Ehsan Juman ek Annabelle. Wi, ek bann lezot dimoun pou ki mo ena boukou d'amitie e de respe. Li pa fasil. Mo konpran zot pozision. Apre, mo pa kone si kouma, ki'nn arive, kifer zot inn pran tel desizion. Les nou pa esey kestionn ou ziz zot. E pa ziz mwa osi par rapor desizion ki mo'nn pran. Les nou kapav respekte sa vot la. Nou pou gagn enn vremem enn pei vreman demokratik, kan sakenn respekte selon, get sa, mo dir zot, ena dimoun inn poz mwa lakestion ki pou vote. Mo'nn dir, vot selon to konsians. Si sakenn li kler ek so konsians, be, tou pou al korek. Donk, mo pa le ziz zot, mo pa kone ki zot inn arive dan zot latet, ki'nn panse ki zot ti bizin vote, petet samem ki zot ti bizin vote. Petet wi, siport gouvernman, petet zot refleksion se gouvernman dan enn moman difisil, kot gouvernman bizin pas sa reform la, sa osi se enn posibilite. Petet se mwa ki et vi kom mo pa'nn siport gouvernman dan enn moman difisil, sa osi se enn posibilite. Me mo pa kapav reponn pou bann la. Non, eski ou swet zot ena plis kouraz pou kapav... Non, zame mo pou dir, zame mo dir bann zafer koumsa, zame mo dir zot pena kouraz. Pou fer lapolitik, deza, fode ena kouraz pou fer lapolitik. Donk, wi, wi, wi. Laspe pansion la, kouma dir, enn bout ki nou dir dan konferans de pres par rapor a pansion, ou dir li pa mie ki lane dernier, donk, dernie bidze, hein. Donk, me dan dernie bidze, kan ti bizin vote, ou ti vot pou. Donk, ant lane dernier ek sa lane si, kot Finance Bill li pase. Donk, se enn tan de refleksion ki finn ena, ki fer mintnan, ou pa dakor, me lane dernier, Ale, les mo dir zot enn zafer deza. Les mo dir enn zafer, mo ti'nn deboute pou lager pou gard lapansion iniversel. Lane dernier, li ti iniversel, ek dan mo deba osi, kan mo'nn intervenir, mo'nn intervenir afin ki nou kapav trouv enn solision pou bann dimoun, petet sertin pa kone, non, zot ziska mason mo'nn fer. Mo konn soufrans enn mason. Kan ariv pa 60 an, 50 an, 55 an. Kan enn ariv 60 an, li pa kapav gagn enn pansion, parski li pena okenn lezot sours de reveni. Ena boukou dimoun pena sours de reveni a 60 an. Ek swit a sa, ti ena enn kabine, enn komite ki nou ete, nou gagn le income support. Donk, ti ena le income support, le montan defini, mo pa pou revinn lor le montan de 10 000 roupi, de 10 000 roupi, ek kan zot ariv 65, zot gagn lapansion. E mo kone, mo pena le sif, ena enn sertin nonb dimoun baze lor zot reveni benefisie du income support. Donk, se pa dan sa kad la. Me mo ti, dan mo deba, kan mo'nn pran laparol, mo'nn explike ki efektivman, se bann desizion tre difisil. Mo'nn met osi le kontex, kouma mo'nn fer sa lane la, le kontex des finances de l'État. Les finances de l'État pa ti bon lane dernier, les finances de l'État ankor pa bon sa lane la. Mo'nn met sa dan sa kontex la. Mo'nn reponn to kestion? Dakor. Alkiz. Enn dernie avan Alkiz. Wi. Parski mo panse petet premie, wi, premie kestion ki, non, pa se bien, alor, so, premie kestion petet ki nou tou ti bizin poz ou isi, nou tou pandan pratikman 1 er tan. Le moman ki ou'nn aprann ki ou finn revoke mem kom junior minister, pou ou, kouma ou finn reazir personelman, e kouma ou santi ou a sa moman presi la? Non, mo ti'nn panse, mwa, avan ma revokasion, bon, pa gagn tan panse, li telman vit. Me mo ti pe panse deza an sortan, quel serait mon marche à suivre le lendemain. Si pa mo pou demisione antan ki minis, se boukou bann refleksion ki vinn dan mo latet, koumans poz mwa bann kestion. Depi sa moman ki mo'nn vot non la. Donk, kan sa inn vini pou mwa, mo kapav dir, li vinn preske mem enn soulazman. Parski mo pa'nn bizin, kouma dir, kontign ankor plis dan sa refleksion la. La décision avait été déjà prise pou mwa. Me pou mwa, mo redir ankor enn fwa, mo revokasion pena nanye a fer avek mo leta despri, ek tou seki pase la. Kontrer. Lwin, bien lwin de la. Se bien. Ou ekout twa apre la, Alkiz. Tou bann sindika kont sa, ki ena manifestasion, ki ena konferans de pres kont sa. Lapopilasion mem an koler kont sa reform pansion. Mo osi retrouve lor rezo sosio avan revokasion. Mintnan, kan ou finn vot non, Sa kelke zour la, boukou dimoun dir, enn dimoun omwin dan gouvernman vot non, zot pe expect pou fer le saut ver lopozision. Kan nou get bann komanter la, boukou dimoun dir, "Ey, kit gouvernman la, aster la." E ou pa pe desevwar sa bann dimoun la, aster la? Me mo finn reponn taler la. Mo krwar mo explik sa tre kler. Get sa. Mo pran enn sitasion kan mo koumans mo deba, enn sitasion de Luther King. Ariv enn moman done, kan enn om bizin pran enn desizion ki ni safe, tik, ni popiler, bon, gagn inpe popilarite, me ena inpe dan de sans, mo dir la deza, mo desizion ki mo pou pran, li pa pou popiler, boukou dimoun pa pou konpran, ek ni politik. Mo krwar mo viv selon, avek sa sitasion la. Mo pe redir ankor, dimoun pe atann mo vinn dan lopozision, kifer? Pou fer kwa avek sa? Zot inn vot mwa pou dan gouvernman. Les nou met le soz dan le kontex bien. Zot inn vot mwa pou dan le gouvernman. Dan le gouvernman pou fer bouz enn sertenn nonb lide ek lalign. Mo dan gouvernman azordi. Sof si mo bizin demisione, se parski mo pena le swa. Le gouvernman demann mwa demisione. Mo pou demisione dan mo parti. Anfin, le parti, pa le gouvernman, dan le parti. Me mo panse azordi, mo pe redir ankor, mo pe redonn lexanp, nou kapav tourne 10 fwa zot pou mwa lamem kestion parey. Zournalis pa ekout lopozision kan lopozision opoze. Biensir, zot ekout li. Zot ekout lisien, sa dimoun ki mord sa lisien la plis. Pa bliye sa. Reg di zournalis, se zot reg sa. Donk, ki ou panse lor sa demwazel ki devan parlman? Manila, mo'nn bliye salie Manila, le kouraz de Manila. Kelkeswa seki nou kapav dir, dan ki kontex, ki lalwa li pa'nn respekte, et cetera. Me kan nou trouv enn zenn pe deboute pou so konviksion, mo, get sa, enn zafer nou bizin kapav konpran. Le prinsip mem demokratik. Mo kapav an dezakor totalman avek twa lor enn pwin, me mo pou fer tou seki mo kapav pou to drwa respekte, pou to kapav amenn to konba. Donk, se sa ki mo krwar, Mani. Donk, petet li pe defann enn lide, me selman le prinsip mem demokratik, manifeste seki li pe, se sa la liberte d'expression. Ena lanbision Premie Minis? Atann enn ti moman, wi. Enn repros ki mo tann souvan, bann seki pe proteste kont pansion, e mem bann dimoun an zeneral, zot dir, be, bliye si li ti pir oubien li ti mie lane dernier, zot dir kouma ti amenn premie fwa enn reform pansion, bann lavwa opozan ti bizin fini leve dan gouvernman mem, kom ou, kom Paul Bérenger ki ti Premie Minis la, Joanna Bérenger, Chetan Bablal, zot tou, ti bizin de le premie fwa mem, premie reform mem, opoz zot a sa. Ou pa panse ki, vi ki premie lane, tou manm gouvernman pa'nn opoz zot, ou vinn a ou mem enn plas ou dir, oui, c'est dur, les décisions que nous prenons aujourd'hui, mais nous avons la responsabilité devant l'histoire si nous ne prenons pas ces mesures. Kan tou sa bann depite la ki dir Premie Minis la, nou konpran to bizin pran bann desizion la, deziem lane, ou pa panse tro tar, savedir ki aster bann lavwa opozan la pe leve, alor ki ti kapav fer li de le premie reform mem lane dernier. Okay, it's very easy to be wise after the event. Okay? Mo rapel mo premie mo di deba, la rue est en colère. Rapel sa? Dayer, enn media, mo pa mansione, mo, enn media la, li soulev mo intervansion de par la teneur de mon intervention, ki efektivman se enn mezir ki vremem fer tou dimoun an koler. Mo pa pou ziz seki pa'nn pran desizion, inklian mwa, a lepok, nou pe dekouver, nou dekouver la reform dan la lektir de l'Appropriation Bill. Deziem fwa nou vini, nou kone, kan inn vini, bon, se pa mwa. Fode pa zot, fode met le soz dan le kontex. Fer le gouvernman, reviz lor le minister. Se lekip d'enn parti di gouvernman ki ena get le Premie Minis, fer li bouze lor, sur le minister deza. Donk, nou bizin get inpe, met li dan le kontex. Kouma sa reform la inn amene? Vandredi, lindi, mardi, enn PNQ inn reponn, et cetera. Donk, mo pa pou koz lor la, nou gagn lokazion koz lor la. Le gouvernman inn ekoute sertenn nonb de soz. Mo pa kapav dir, mo pa kone. Mo panse, wi, posibleman. Mem le sindika, probableman. Wi. Wi. Atann enn ti moman, madam la, mo kontan respekte bann ki le, wi, madam. Ou ti ena lanbision pou vinn minis? Wi, wi, pou mwa, kestion si mo ti ena lanbision pou vinn minis. Le Premie Minis, Le Premie Minis, zame li promet mwa enn pos de minis, hein. Zame. Kan mo pe poz kandida ou kwa ke se swa, mo bizin tre, tre kler lor la. Zame. Mem si dan sertin so bann konversasion, li parl, li pou kontan ki mo dan kabine, et cetera. Zame li pa'nn promet nanye. Mo'nn desi, efektivman, kan le kabine inn forme, ki mo pa fer parti di kabine, me sa, se enn kestion d'er, mem pa de zour. Apre le travay, mo'nn servi le pei dan lafonksion ki inn donn mwa. E si mo ti pou kontan vinn minis, si se seki bizin, si sa meyer enn plas pou mo kapav fer tann mo lavwa dan kabine, fer kouma mo'nn dir pli to, oubien, seki inportan, se ki dan ki kapasite nou servi le pei e ki mie pou le pei. Mo pe redir ankor enn fwa, e mo redir li, si demin, dan ninport ki konfigirasion, mo dan enn pozision kot mo pa kapav kontign servi le pei, se enn opsion ki pou et evite definitivman. Se pa sa pli inportan. Mo pe reflesi, probableman wi, probableman wi. Me se pa sertin. Atann, atann, mo fini enn kou. Se pa sertin. Pou reponn sa kestion la. Non, mo dir probableman wi. Probableman wi. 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 Kouma nou koze, si ou finn dir, ou finn dir li klerman, ou pa pe al dan okenn lezot parti. Mo pe redir, wi. Mo terminn kestion. Wi. Ou pa pe al dan lezot parti, wi, me selman ou pa ferm laport ki ou pe kre enn mouvman, ou enn parti e fer lalians ek enn parti lopozision. Sa, ou pa ferm laport. Mo pa pe kre enn mouvman, mwa, hein. Non, mo dir, mo pa dir mo pe kre enn mouvman, si. Non, non, mo remet li dan le kontex, ti vini pou mwa enn kestion. Eski si mo demisione dan Parti Travayis, eski mo pou al dan FMP? La, mo dir non, kifer? Kifer mo pa fer enn mouvman? Mwa, sa ki mo dir. Me mo pa pe al kre enn mouvman, non. Non, non, ale, mo reponn li, se kwa lakestion? Lakestion, se kwa? La, ou dir klerman, ale, apre kelke eleksion, ou dir ki wi, ou pa pou al dan okenn parti. Wi. Ou donn nou explikasion kifer. Wi, wi. Ou finn dir ou pa pou al dan okenn parti. Me la, ou evok laposibilite ki, wi, ena enn posibilite kre enn mouvman, kre enn parti. Ou mem dir, kifer pa ou vinn Premie Minis. Me ou pa ferm laport. Non, me le mouvman la, sa kapav inklir, le mouvman la, sa mouvman la, li kapav inklir osi boukou bann parti politik osi. Wi. Li kapav inklir boukou parti politik. Posibleman, mo kapav al eleksion, azordi mo dan Parti Travayis. Mo kapav al eleksion e ki mo pran bann responsabilite pli elve dan Parti Travayis, ki kone, e ki mo amenn le Parti Travayis ver enn sanzman di pei. Setadir, ou dir non a reform pansion, me ou pe kontign res dan enn gouvernman ki klerman vinn inpopiler. Pa parski fo pa pou karyer politik, sa sanz pou kontign. Mo karyer politik pa inportan. Mo karyer politik, li pa inportan. Si mo pozision dan sa gouvernman la, li pe vremem kapav fer bouz bann la li mie ki mo dan lopozision, wi, mo pena okenn problem. Se pou sa, zisteman, kan mo pe reponn kestion Jasmine, ki probableman, donk si demin, efektivman, mo desizion ki mo pe pran, kapav enn move desizion. Mo desizion ki mo pe pran demin, li enn kao total e ki mo pa pou prezant mwa, mo pou kontign servi lepei diferaman. Pena okenn problem lor la. Karyer politik, li'nn ler pou nou aret fer dan lemem lord dide bann kalkil politik. E se sa ki pe rwinn azordi nou pei, kan nou fer bann kalkil politik. Ki kiksoz ki nou bizin fer pou nou. A okenn moman nou pa pe gete, be ki zafer ki bon pou lepei. E si nou koz, get, mo reponn Jasmine avek twa, Stewel ek zot tou. Azordi, mo krwar zot konn lasirkonskripsion nimero 19. Mo demisione la, mo al zwenn le FMP, bon, pa kone si FMP pou resevwar mwa, me mo pe dir, hein, si mo fer li, be, probableman, li pou enn 3 an, enn eleksion fasil, prosenn eleksion. Se pa fasil. Mo nepli ena pos minis, depite, depite, parey, lopozision, tou dimoun pou aplodi mwa. Get sa, li'nn kit gouvernman, li'nn ale. Eski sa desizion la, li vremem pou bouz bann laliny? Mo poz zot lakestion. Zot, ki zot panse? Eski sa, nou reprodwi dan sa kontex la, mo kone se zot ki poz kestion, me zis permet mwa poz zot enn kestion. Dan sa kontex la, eski sa desizion la, li ed mwa mie servi sa bann dimoun la, an etan dan lopozision, an etan enn de sis ki, sorry lexpresion, zot pa ekoute, pratikman pa. Non, mo dir, mo pe dir laverite. Les nou met lesoz bien. Si mo anvi, mo pe dir mo lavwa de san vwa. Be fode mo amenn enn lavwa ki dimoun ekoute. Ki serti mo dir lavwa 200 vwa, be mo met mwa dan enn pozision kot lavwa la pa tande. Mo al deryer laba, mo kriye, personn pa tande. C'est un parti d'opposition qui est représenté par le leader de l'opposition, le MSM. Dans le discours l'année dernière, il y a ces salauds ont mis le feu à notre paradis. C'est les 642 milliards de la dette. Parmi tou sa lopozisyon ki ena, FMP, Reform Party, MSM, ou ti koze isi kont lansien rezim e aplat koutir 60-0. Dan bann konfigirasion la, ena koste MSM oubien ena enn ti laport, oubien... Non, be mo pe redir ankor, mo pa pe al zwenn okenn parti. Non, si zame la, non, mo pa pe rezwenn okenn parti. Ki ou regar anver MSM? E nou lager, nou lager, nou lager pou tir MSM pou met sa Lalians di Sanzman la. E mo pe kontign dan sa Lalians di Sanzman la, lager. Pou zot pa vini, pou bouz bann laliny ankor. Pou bouz bann laliny ankor. Kont tou espes dinzistis. Se sa ki nou bizin konpran. Donk, ki nou konba, zot si, antan ki zournalis, se kwa zot konba? E par rapor a sa konba la, nou bizin definir se kwa le konba ki nou amene par rapor, e kot nou ete par rapor a sa. Enn deziem dimoun pe desevwar dan lopozision la, Roshi Bhadain. Dan so meeting, li dir, ah, extra bien. Li dir, Monsieur Pierre, serait la première pierre pour bâtir mon église, et cetera. Li dir, li koz avek ou, li enn esanz avek ou, e li dir ou, demisione atraver, reprezant Reform Party, atraver ou, li pou fer demisionn tou sa bann minis ki dan sa gouvernman la. Kouma ou santi ou anver Roshi Bhadain la, li ti ena tou sa panse la pou ou? Par rapor a kwa? Mo santiman par rapor a kwa? Li ti dir ou sorti, batir enn legliz, batir enn legliz avek la première pierre, e li dir atraver ou, li pou kestionn tou sa bann minis la. Kouma ou santi ou? Me la, mo pou kestionn tou bann minis la, la. Mo pou kestionn tou bann minis la. Non, mo pa pe konpran lakestion, parski mo deza reponn sa kestion la. Bann la deza poz mwa kestion. Misie Roshi Bhadain, inn dir enn zafer dan so meeting, et cetera. Ki mo santiman par rapor a sa? Mo, hein? Apre la revokasion la. Me li parey. Revokasion la, li pa servi nanye sa. Li pa servi nanye. Mo pe redir ankor, zot pe res lor mem kestion, eski Sidney Pierre, li pou al rezwenn enn parti dopozision? Larepons se non. Si le swa, mo pena le swa pou res dan Parti Travayis, mo pou siez an indepandan dan lopozision. An etan junior minister, ou pa ti kapav poz kestion, pa vre? Non, mo pa kapav poz kestion, non. Ale, enn dernie kestion. Wi, tou bann size dintere piblik, tou bann size dintere piblik ek mo sirkonskripsion. Avan, mo ti pe bizin demann sertin bann kamarad poz kestion lor tel zafer, tel zafer, mo pa pou dir ki kestion, et cetera, e ki kamarad. Donk, mo pou interoz gouvernman sir, bien sir, pou mo sirkonskripsion ek osi dintere piblik. Enn dernie kestion, mo... Enn lot zour, nou fer enn emision lor touris. Eski bann parti lopozision pran kontak avek ou? Bann parti lopozision pran kontak avek mwa? Non. Non. Mersi, mersi.